Ni sa bula vinaka, ni sa kidavaki tiko yani kina yawa ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi ni siga Moniti nikua na ika20 ni siga ni vula oqo o January. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Qo nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. E, qo de Mesi Kakaya. Ni sa yabaki 90 Mike o Punjas. Ni sa tukuna mo sa yabaki 90 kemuni. Rawa, donu. Io, yabaki 90, qo na yabaki 90 beka nei Punjas, qo na yabaki nona veiqaravi. Sa dina. Ena noda vanua e Viti. Punjas celebrating 90 years. Sa vakabula tu yani ena veivanua duidui eso ni sema tiko mai kina. Veisine. Ena yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu, na vanua cava ga o sema tu mai kina. Loma ni lori, loma ni nomu vale, se vei ga na vanua o sema tiko mai kina, vanua ni cakacaka. O toboka tiko na biu livaliva ni nomuni vale walesi na Viti FM 92.2 FM, 92.6 FM, 92 FM kei na 92.4 FM. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na dua ga vei iratou na tolu na platform qo. Right. Viti FM Facebook Live, Viti FM YouTube channel kei na Viti FM TikTok. Ni sa bula vinaka na dau vakamuria na Dredre Ga Mo Cegu. Loma ni lori, taxi, na minibus, na motoka vakaitaukei, suka tu na cakacaka, levu era veitalatala nikua, levu era sa gole lesu tale tiko na koro vei ira na tu mai ena noda veikoro ni cakacaka, levu mai na koro era gole tale tu mai ena koro turaga levu qo i Suva, se na veivanua eso ni koro ni cakacaka, ena vuku ni kena sa voleka ni tekivu na vuli. Ia, sa macawa balavu sara ga ni sa lakova tiko qo. Mua ni macawa ga eda sa vakanamata tiko kina, kei na siga Moniti ni macawa mai qo, na ika27 ni siga. Vaqo. Sa tekivu na vuli vei kemuni na gonevuli, na imatai ni wasewase ni vuli. Bula vinaka ra gone, ni bula vinaka tale ga na itubutubu dau ni veisusu, vinaka vakalevu sara na marautaki tiko na sereki, so ra sa tekivu biubiu mai ena vanua era sereki kina, so sa vadiga galu tu na loma ni vale. Vakanuinui vinaka na dua tale na yabaki vou ni qaravi tai, vakabibi na itai vakavuli. Dina sara. Sa tu qo e matada. Loma ni basi qo na basi ni Nepani, ena vakabula tiko yani vei tamada levu Volad, vata kei ira kece sara na kena pasidia, basi ni DCs qo, Taya Vulavula, drau bula vinaka roko tamada levu, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivakaleci ena yakavi nikua. Vei Seni Nawanawa. Bula vinaka vei iratou na basi gole cake tu qo i Lutu, vakabula tale tu ga na basi Lomaivuna, vei turaga tau e Mosi. Io. Kei ira kece na wekada era veiqaravi voli ena veitolo ni gaunisala ena gauna qo, semati ira tu. Right. Na Dredre Ga Mo Cegu kei na 90 na yabaki ni veiqaravi nei cei? Nei Punjas. Right. Bula vinaka. O yau ga o Mika, o Maciu, o Mosese, o Wipi, o Christopher, Sereana, o Miliana, o Laisiasa, o Ilesa. Keitou sema sara tiko ni qo e Sepatoni mai Malevani. Right. Tatura, Sepatoni Tatura mai Ozi mai Malevani. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Dou sa bula vinaka tale ga na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Qo mai keitou na lewe ni matanitu o Burebasaga. Io. E Central Coast mai Australia. Dou bula, nice. O Jim, o Sete, o Seta, o Doc, o Teku kei Epi Batirerega. Right. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yawa ni Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula tale tiko yani na qo ratou lalabuni gone kece qo. I vei? Ra lalabuni gone sara mai na koro qo. Isa. Dua na matasusu qo na ra cakava tiko na dua na posi ni vale qo. Dou bula. O Bu Makelesi. Bu. O Tina Isoa, ena Bu o Waikete. Right. O Bu Maria, o Bu Viri, o Sai, o Kalesi, o Meredani. O Bu Mili, o Nalevu, kei ira kece sara na gone era vakarorogo tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Ni sa bula vinaka, vinaka vakalevu ni sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Na gauna qo, io, e sa dodonu me sa set kece tu na veika vakavuli me baleti luvemu. Toso vakamalua. Na nona yaya ni vuli. Right. Ma na nona ivava ni vuli, na nona uniform ni vuli, na lunch box, na water bottle, na bag, io, na pencil case, na exercise books, na ka taucoko sara. Me baleti luvemu, sa dodonu me sa set tu na gauna qo. E sa vo ga o koya me sa dreke na nona bag, me sa curu na nona classroom. Right. Toso vakamalua, so vei ira na wekada era se bera tu ni ciqoma na nodra dola back to school. A tara na. Tara tu se bera. Oi. Vakanuinui vinaka tu vei keda na vei tale na fumono, vakabauta ni sa na qai donumaki ira tu dua beka na vica na siga mai qo. Vakanuinui vinaka tu ni na ciqomi ena yalo vakarokoroko. O keda kece na vo ni tubutubu qo i Viti, keda e soli ga vei keda e 200 na dola. Io. Qo e 500. O rogoca tiko, vakamacalataka tiko na kemuni Vakaraubuka. 2019, ko dua na veivuke ni matanitu a soli mai me ra sucu, ni sucu e dua na gone na yabaki era, e a 1000, tara e 500. Io. Qai mai cevata tu yani ena ratou a nona akaude e dua tale na 500. Freeze taki tu. Io. Oti ya ko na 500 ya na qai vagataki na gone ni vuli, au mai ciqoma ya na vica na siga sa oti. Vinaka vakalevu sara. Se vo. Se vo tiko na nodra na gone. E vica na gone ya? E dua. Donumaki Avu ga qai sucu o Puna sa oti na. Dua na gone e soli vua e 1000. Na gone sucu kina. 500 sa release taki oti. 500 qai freeze tu, na qai vakayagataki vei gone ya na gauna sa vuli kina. O. Au vakabauta ni levu na gone, levu ni tubutubu era sa rairai guilecava beka. Ke o iko e dua o apply taka na gone ya. Na ilavo ya se toka ga qori na baqe, ko a ga tara kina na. E, o rogoca au ko ira na tara na gone na 500 qori vakataki iko. Ira sa sega na 200. Matanitu dou sa na lako ya. Ka qori na macawa sa oti. Cakava me qai kidacala o Prime Minister Rabuka, au sa noka yani na nona katuba. Vinaka vakalevu sara vei kemudou na liga ni veiqaravi ena tabana ni finance ni matanitu, nodra qaravi tu na, neimami qaravi tu na lewe ni vanua. Dina sara. Vinaka vakalevu na veivuke levu ki na veimatavuvale. Right. Duidui na ivakarau ni rawa ka e ciqomi rawa tiko, e vakavinavinaka na kena nanumi tu na veivuvale vakayadua era vuli tu na kena gone ena yabaki qo. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Moniti nikua, na ika20 ni siga ni vula o January. Sa vo e vica na siga me tekivu? Sa vo ga e vica na siga. E vica na siga, e vica. Io, macawa qo Moniti sa tekivu. Ia, dau wilika ga ni qo vakasiga, me yacova na siga Moniti macawa qo sa vo e vica na siga. Sa vo ga e ono na siga. Vo e ono na siga me sa tekivu na vuli. Kila vei keda tale ga na itubutubu. O keda sega ni tautauvata kece na noda rawa ka, e? Dina sara. So na itubutubu era rawa ka sara vakavinaka, so na itubutubu era sega ni rawa ka vakavinaka. Da dau veiraiyaki, right, kevaka o rawa ni veivuke ki na so na vuvale era sega ni rawa ka vakavinaka mo bau oka ena nona vakarautaki e dua se rua na gone mai na vuvale ya, na nona lesu ki vuli. Right. Sa dua na itavi vinaka sara. Dina sara. O sa na qarava. Kila, right, ni dua na bag, dua na gone ya sega tiko beka na nona lunch box. Right. Kevaka e so na, o ratou na gone i vale, sa oti na vuli i vale. Ratou sa vuli kece na gone, ratou sa gole ki na tertiary level, nodratou textbooks e tu qo, sa sega ni vakayagataki. Solia ki na dua na vuvale. Io. Ratou se vuli tiko na kena gone. Io. Ena rawa ni na laki veivuke sara vakalevu na nona vakalesui vakavinaka e dua na gone ena nona lesu ki vuli ena siga Moniti ni macawa mai qo. Bula vinaka Maciu, o Mika, o Maciu, o Moses, o Wipi, o Christopher, Serena, o Miliana, o Laisiasa, o Iliasa, qo era sema sara tu qo na vanua ni veiqaravi. Io. Mai Sepatoni, Tatura, Malevani, Australia, ni sa bula vinaka. Na balavu ni nomuni dara toka na nomuni matanitu qori, sa bau totoka dina, e? Bau dara vei so ni vakila? Io. Au na tolo vaka tu, niu sa taro tiko. Na matanitu qo. O vule me baleta na mataqu ni sa vaka meu dau raica meu dau draiva na bogi dau malumalumu, e? Kena balebale o kemuni ni rai na bogi e leqa na matamuni? Kevaka e waqa serau mai dua na cina ni dua na lori, dau leqa sara na noqu draiva. Au sa mani nanuma meu vule e dua na matailoilo me rawa ni vakayagataka. Vakavinaka noqu draiva ena bogi, sa lai vakayagataka tale ga na draiva ni sa lakolako. Ni gauna mo dau luvata kina. Mo sa leqa. Io, mo dau vaka. Ia, cava leqa iko sara ga? Mo na gauna mo luvata kina mo draiva. E leqa sara na siga vata kei na bogi. Kena ibalebale, o koya e dua na iyaragi. Meu na tiko vakavoka sara vei au. Na gauna ga au vakarau draiva kina mo taura mo cabe. Vakacava kevaka me qai cava suri, vaka me lutu kavoro? Ena vakaleqai iko sara? Na vakaleqai au sara. Ia, au sa kila tiko na vanua na levu le tale kina kevaka sa na mani yali o koya qo. Ia, sa sega ni rawa sara ni keirau qai vei. Iko mo lotu. Me reset na matamu. Qo sa, na matailoilo qo sa dau, niu yadra ga mai sa dau lili tu ga vaqo va na dua na kena ivako lili tu ga vaqo loma ni rumu. Au sa na toro sara mo sa dara. Ui. Siga kei na bogi ni gauna o draiva kina mo. Kena ibalebale na gauna ga qai luvu kina koya na gauna ni moce. Ni moce. Sa mo moce, moce tu. Sa mo moce, moce me kavoro. Ui. Ia, o na gauna ga o yaco yani kina i vale, luva, lili. Gauna qo e dara tale kina, gauna qo e draiva tale siga tale. Au raici kemudou tiko na nomudou gole na volitaki kaleda, ni qoroqo tiko ni dara tiko. Io, me na urai gauna vakavinaka na siga. Sega na bogi. Qo na matailoilo ni siga vata kei na bogi, Mikaeli. Ui, sa. E rai vakavinaka kei na mataqu ena bogi vata kei na siga. Vakabibi na gauna o draiva kei na gaunisala. Sa dina. Ni dua na kasera au tu mai vei dua na gone yalewa. O ni na reflect, reflect, ko na ga me luvata. Io, e vaka rau sota vaka serau, e. Io. Ka gone yalewa au na rai ga ni vaqo sa na qai rai. Ko na, e laveta tale vaya. E me na qai raica vinaka. Io, vinaka tu. Kemuni weekend mai vei, weekend mai vei? Weekend sara tu ga mai vale. Dua na weekend na siga Vakarauwai qai maca keitou gunu yaqona tu. Oi. Taki mada mai dua na vokete wai levu vaqo. Keitou sa gunu tiko, sa gunu, sa qai tiko na wai ra. Mai vei? Mai vale ga. Au sa mani nanuma me sa lai taki tale mai na wai me losa tale ka tarava. Au qai dolava na vaivu kece i vale. Io. Sa maca kece na wai. Io, io. Maca na, kaca mata tu na dua na paipai. Au sa qai raica kea. Na vakadomobula ni gunu yaqona. O koya e tiko na wai se sega, na caka na losi. E vakadomobula vakacava? Baleta ni sa sega na wai. Keitou qai i vale ra dau taotao tu na wai vua na tavaya. So na tavaya sa ra laugunuvi sa ra veimama tu. Au qai raica vakadua kina dua na tavaya ni Fiji Water, e veimama tu. E dua na losi. Ni sa sovu mada ga na yaqona mamaca vakanisulu, sa taura vaqo, sa tamani lo yaqona levu tu vakanisulu. Io, veimama ga na wai. Au sa vaqo, qo dua na tamani wai levu na qai vakanisulu qo. Qo veimama ga na tavaya wai, dua kena losi. Qo ni dua ga na bilo. Au sa vaga qo, ie, au sa qai kila sara ga na yaqona. Gunu ni macake ya. Na yaqona sa medra wai ga na tevoro. Sa warai mada ga na wai. E caka ga na losi. E lokuni ga mai na wai. Ke bale, kemuni sa tevoro tu. Sa qai, au raica kina na vakadomobula ni sega na wai. Sa vinakati na losi, qai da vaqara wai. Lai qai tale dua na vale, lai kau mai kina e rua na tavaya. Se mani cava sara, ma na soqo mada ga, na soqo. Kevaka e mada na wai ni kakana, vanua vatu ni lo, na ka caka tu na yaqona na sega ni ka. E kena mo dou bula, da sega ni kila, e cava cava. It's a miracle, Michael. Au se qai vakasamataka tiko ga qo, baleta ni a sega ni dua na itukutuku a tukuna mai na Water Authority vei keda na macawa sa oti ni na macawa na wai. Au qai rogoca ga ni dua na kabasu levu ni kabasu, au pasi mai na Rewa Dairy kea, na kona wavu ya. Kabasu tu dua na, e sega ni kabasu, e talua. Na bogi ya. Ko sara ga ya ko vavuna. Macawa tale tiko ga mai Cunningham, keitou gunu yaqona tale tiko ga mai Cunningham na bogi ni siga Vakarauwai vata qori. Io, e cava cakava tu na weekend iko taciqu? E weekend au cakacaka na mataka lailai ni Vakarauwai, Siga Tabu, dua na ka noqu nanamaki ni rau sa na tadu mai, rau tadu mai na nona cauravou mai na koro. Oi, sa rau lesu mai na sereki. Io, rau sereki. Dua na ka noqu marau. Rau raici rau, rau mada ga dua na ka rau marau ni ratou mai sota vakaveitacini. O lewa ni toga i vale. Na italanoa. O, sa Iko mo qai levu me qai lesu mai Suva ni sa oti na matai ni term. Matai ni term me galala na, me galala kato levu. Ia, vakanuinui vinaka vei ira na gone, vakabauta ni ra sa dui lesu tale tiko na vanua era dui sereki kina. Ni sa so vei ira na bubu, so vei ira na tukadra na gone. Right. Na gone qo era na via luluvu, sa mosi dina vei au na gone ya. So sa dredre tu na nodra lako mai tauni. Veimisitaki. Ia, baleta sa tu na nodra iteitei. Right. Na vugo qo nodratou momo na gone. A qai lai nanuma tiko mo lesu tale mai, qai mai cavuta na tavioka i vata tu. Sega? Io, sega ga vaqo lako mai tu na veitala, lako mai werewere. Na macawa ni qai mai kina na 200 na dola. Au sa raica na vuli na gauna qo, sa tamani veisivi levu sara. Ia. O keda i liu na noda lai ni na gauna na noda vuli. E toro tu ga o na vata kei ta na ilavo, rau vuli ga na mai ni vuli, ka iko vinakata, qai mai vale. O na kena qai mai qo na 200 na dola. O Junior mai vale. Tukuna sara o koya, na noqu 200. Tukuna sara o tina, na tiko qo vei au. Io, iko mo solia mai vei au. Na cava meu solia kina vei iko Junior? Sega, baleta qo na noqu. Ju, cala, cala ya Ju. Na ilavo qori e soli vei ta kei na me rau volia kina nomu iyaya ni vuli. Vei kemuni na gone ni tara cala tu beka na kena vakasama. Io. Na ilavo qori e soli vei ta kei na me voli kina nomu iyaya ni vuli. Vei iko tale ga ta kei na, kakua ni voli kina na yaqona, kakua ni voli kina so na ka. Dua na ka e leqataka tiko o Ju, ni na qai voli o ta na yaqona. E vinaka me tara o Ju. Sa qai, na ilavo mada ga lako mai vei au. Io. Na noqu dina o yau, na 200 na dola qo me baleta na vuli nei Junior, io, au sa qiri vei tinana. Na 200 na dola nei Junior tiko qo, kerea sara o tinana. M-PAiSA-taka mai vei au. Right. O M-PAiSA-taka vei nona me cakava na volivoli vata kei koya. Io. O Junior sara ga, io, sa tukuna o koya, na 200 qori na noqu. Io. Solia mai vei au. Qori na leqataka tiko e dua tawa na nomu fuel. Sa qai, au sa vakaraici koya, au vaqo, isa. Na gauna ni neitou vuli vata kei na vuli na gauna qo. Io. A duidui. A duidui sara. Io. Ira na gone, ira sa vinakata sara na 200 me tiko vaqo e ligadra. Io, o ira ga me ra cakava na volivoli, na veisau, na ka taucoko me tiko ga vei ira. Io. Ra gone, da vuli sara vakaukauwa, sa levu na ka sa cakava na matanitu, sa levu na ka sa vakarawarawataki na gauna qo. Right. Transport ka kece, me baleta na noda vuli, sa toso voleka mai na mona livaliva. Sa catch vinaka na network. Da vuli sara vakaukauwa me da rawata noda veika ra gadreva noda tata, noda nana, me ra marau tu kina ena usausa ni veika ra biu tu qo e domona. Isa. Vinaka kina me da dau vosota. Ena veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale na yakavi ni siga Moniti nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. So na gone sa na qai vuli vakadua. Io. Ena loma ni yabaki oqo, dua na gauna dredre ni veitalatala oqo. Me se qai kalasi dua se me lai muri vuli e dua na gone ena sova ni vuli. Me rau sa veitalatala o na vata kei gone. Io. E sa dua na tamani veitagici levu. So na gone dau toro sara ga e dua na macawa, so na gauna e toro sara ga e dua na vula. Io. Nodrau veikau tiko ga o ta kei na. Vei gone qo i koronivuli. Ni vei sa nanuma o gone. Ni sa na biu i koronivuli, rau sa na sega ni so tale vata kei na. Dau caka kina na veitagici na gauna dredre sara ni veitalatala vei gone vata kei nona nana. Era dau warataka na qasenivuli ni sova ni vuli, dau vinaka cake mo biuti ira ga veitalia kei ra tagi. Na ta lesu tale i vale. E vaka era dau duatani nodra ivukivuki, kevaka era tiko loma ni bai ni koronivuli, era raici iko ni tiko loma ni bai. E biuti ira ga na gone, lako, baleta era sa vulica na vakamanoataki ira na gone ena loma ni bai ni koronivuli. Qai dau vakasamataka o yau, o ira na itubutubu, era na qasenivuli, se o ira ra gonevuli, ko ra se bera ni kali. Sa na via dredre sara ya. Mera kali. Ko mera laki vuli ni ra se sucu tiko. Right, right, right. Gone, dua na gone se vuli se sucu tiko. Tua e levu. Gone tukuni na gone e yalomatua vakavinaka ni sucu vuli me. Sucu vuli vei tinana. E, sucu vuli vei nana. Au kida mai na Natovi, au kindergarten. Na gone se tu mai Natovi na kindergarten. Se ra vasaqa tu i bure o ira na neimami nana. O ratou na qase eratou sa tiko na secondary. Au sa qai meu kindergarten yani. Io, o vaka me noqu na levu tiko e principal tiko na Natovi, e se Natovi Junior. O yau sa qai dau li tiko i nona vale. Muri tiko na nona vale me sa suka mo noqu na vasaqa, macawa lala, me sa sini vasaqa o koya. Au sa lai tiko na vale vei Qase Liliu. Na gauna ga au lako kina vaqo koronivuli me lako cake o koya na secondary, au lako au na kindergarten. Qai qiritaki cake vua, nei au sa wawa i gaunisala. Mo sa wawa gaunisala, mo sa tatara lori, mo sa lesu tale na koro. A qai lesu tale mai o koya. Na biuta mai na nona tutu, principal, me raici au, me kauti au tale. Lakolako ga sa dua tale na siga sa gole na ro na qase koronivuli, me rui vasaqa tale. Sa tukuna mai o koya, au sa kerekere mo drau sa kauti Mikaela yani, sa vakavuna me vale ga na noqu cakacaka vaqasenivuli. O koya na veigauna kece me gole vua na kindergarten, me lai curu na classroom kindergarten, au gole ga i secondary. O koya i. Ia na cava, na taro, na cava o veilesuvi na koro? Io, sega, ni se da kala lai. Baleta o koya e kali na, o koya e kali na, qori na. Bulumakau. Bulumakau, qori na nuku. E na vanananu na koro. Io, dina. Ni se da kala lai. Kena ibalebale sa tu vaya, nana sa, nana tata sa lako. A tu mai na koro. Keitou sa kalasi va. Dua na gone se sucu voli ga, se bera toka ni kali. Keitou va koya o nona. Nona nana. E sega vakadua ni dau, kevaka ra vosa, levu ra vosa vaqo qai dau. Gone recess. Keimami sa dau vaqarai koya ni sa yali, kena ibalebale sa lai sucu. Oi. Dua na gone keitou lesu. Kalasi va? Kalasi va. Dua na gone. Io. Oi. Dua na gone keitou sa lesu mai na recess. Gone tale na dina. Keitou lesu mai se vuli tiko mai Ratu Loki. Pasi mai gone recess. Sa qiri na lali, sa lesu tale tama na gone loma ni valivuli. A lesu mai sa qusiqusi mai o koya, kua ni qusiqusi, o iko sucu. Oi. Io, me sa qai dau. Ia, ia, na gone yalomatua ya. Io, gone yalomatua. Kila mai keitou na vanua, mai vosa vei keda ki na office. Na koya e vakamacalataka o koya na noda gunuva na sucu, e. Koya va, de rairai, vakavuna tiko na noda leqa na gauna qo keda ni da gunuva tiko na sucu ni bulumakau. Sa da lai vaka mai na vuku, na vukuvuku ni bulumakau. Bulumakau, so na gone. Io. Tukuna o koya na gone gunuva ga na sucu vei tinana, me yacova ni biu sucu, e a na gone yalomatua. Ia sa leqa gone, baleta ni sa so na gone, sa vinakati me sa kali vakatotolo na gone qo, baleta so na sucu sa boi suki. Io, dina, dina. So na marama tina era cakacaka, e? Io. Era sa nanuma me ra gunu sucu. Ia na gone yalomatua e tukuni ni gone bulabula duadua ena vuravura qo na gone. Io. E sucu tiko ga, mai na sucu ga vei tinana. Io. Sa rauta me so na gone me sa vakadobula sara. Na gone qo sa sega ni kila na ivukivuki ni cava sa tiko vua. Io, baleta gone na sucu. Se tukuni da vakataka na product, io, na vakamacala ni vanua ia, e? Sucu ni da sa gunuva keda na sucu. E sucu mai vua na bulumakau. E, me gunuva ga na bulumakau. Sega ni gunuva na tamata. E keda sa da gunuva tiko ya, ko sa vavuna tiko me vakaramaqi. Kemuni ni bula vole vuravura qo. Ia, o ni na tuvatuva ka tu mo ni na, vaka mo ni sa lai gone tale mo ni. Mo ni sucu. Mo ni sucu. Sa ga ya, a mo gone. Taroga tale, taroga tale. Ei, ia, levu na gauna qo na cakacaka tu na noda ituvatuva loma ni yabaki qo, dua tale na ka bibi na saving. Ia. E, ke $2 se $1 toka loma ni nomu dua na tavaya. Marau toka. Ni na cava na yabaki ena veivakurabuitaki. Sa toro taucoko na bula taucoko, na cava tale ko lai vo toka ira? E gona na brush bag. Vakatalataga ni butubutu ni o curu dua na matarakuru. Sa tu mada gauna da veisau tu ni se lolo tu ni se bulabula vinaka tu na uluda, da se veisautaka tu mada kena style kotikoti. Na gauna da na cou sa na sega ni qai rawa. Sa bula ulu boi. Sa qase. Ia. Kia na veve qase tiko. Vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko na yakavi nikua, sa vakarau tiko na ivakayakavi mai vale. Sa vakarau suka tiko na tata na cakacaka, me dou lai vakayagataka vata na ivakayakavi. Vakanuinui vinaka tiko yani. Ena iwase ni gauna qo ni Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka na aua ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Sa dua na gauna balavu sara na nona veiqaravi tu o Punjas ena noda vanua. Dua mada na noda vasau levu, dua mada na noda vasau levu. Sega, vovola sara me keirau yabaki vata kei Punjas. Dua yabaki vica? Qo sa 51. O, via qase. Sa 90 na yabaki na nona veiqaravi tu o Punjas ena noda vanua e Viti, sa vakavinavinaka. Sa mai sema tale ena Dredre Ga Mo Cegu o Punjas. Right. Ena yakavi vinaka nikua, me dau vakadredrei keda ena veiyakavi kece sara mai na 6 ki na 7. Ka vakavinavinakataki tiko yani na nomuni veitokoni tiko ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na dau vata voli mai qori, tiko vata tiko na yadra bogi ena bogi nikua, na dau veivalenibula taucoko sara. Levu era davo tu ena idavodavo ni tauvimate vei kemudrau na veiwekani. Ni ra dau rogoca na Dredre Ga Mo Cegu. Isa. Era dredre, e kauta tani vei ira na mosi kei na veika na vutugu, era lako curuma tu. E dua na gauna lekaleka ya, era solia kina na nodra bula me ra rogoca tu na Dredre Ga Mo Cegu, ra marautaka tu ena veiyakavi taucoko sara me vaka na kena ni. Momo Akuila Vagaji, bula vinaka mai Vesivesi Kinoya, vinaka vakalevu sara na dau vata voli mai na veiyakavi taucoko. Right. Vakabauta ni o ni sasa rawa tale ga. Io. Na iyaloyalo ni Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu sara na nomuni vakamuri tu mai. Ke dua na ka tawa tauri iratou na gone, me ratou na vukei iko kina. Keitou na nanumi kemuni tu yani vei ira kece na davodavo ni baca. Io. Ka sega ni guilecavi kina o ira na noda era vakatawa vakalevuli ga. O Momo Akuila, o koya e liu, ko dau tiko na nona talevoni, e button phone. Qai vica na macawa qo, au sa raici koya tiko ena vanua na dela ni noqu, raici koya ni sa tara tiko na screen. Au vaka sara qo vei tinana tu noqu, ai, o Momo, nanuma ga de nona talevoni e button. E, warai, ko sa upgrade. Oi. Sa upgrade, sa dua nona touch screen, touch screen. Sa veitabaka sa, ko sa sega wale ga ni qai dau rogoca ena retio na Dredre Ga Mo Cegu. Sa saravi kedatou tale ga ena O nei se bula se sa vakacegu? Sa vakacegu. O, rerevaki sara sa vakatalevoni o Momo. Qai touch screen tale. Qai touch screen, na levu ga na gauna ni video call. E, bula na Momo. Au vakanuinui na veiqaravi na. Au sa dau vakaraici koya tiko yani, au sa dau raici koya so na video. Au sa dau tao toka vakaraica tu, e. Alright. Au sa vaqo vei tinana na gone, e. Qara de ko qori sa vakasarava tale tiko so tale. Ia, vakanuinui vinaka vei ira na wekada era veitokoni mai vanua tani, nona vanua. Io. Duidui na gauna, duidui na vanua, semati keda tu na biau livaliva kei na kena rogoci tu. Right. Saravi na live ni Dredre Ga Mo Cegu. Ena itolu ni wasewase ni mona livaliva, vatavata duidui. Right. TikTok. Io. Facebook kei na YouTube. Matai sara ga kemuni na TikTok. O cei? O kemuni, au sarava toka na nomu Dredre Ga Mo Cegu na siga Vakaraubuka, e? O, keirau qo biu ga yani, nodratou itavi ga na kena voratou qai wase. Double tap, double tap. Io, vakabula tale vei Masio Tekuleka mai Nakoro. Masio Tekuleka, drau bula vinaka kemudrau, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Shepparton. Right. Mai UK. Mai UK! Oi, Australia. Mai Australia, mai Melbourne. Ena yakavi vinaka nikua. Tou na vakanuinui vinaka tale tu ga ni siga ni sucu vei dua na nodatou sista qo, Adiana Batinitabua. Na meta ni ka24 mai nomuni bula mai Sweet Jamaica. Right. Na Pana kei na vuvale, vakabibi tu vei Bianca, ka sega ni guilecavi tale kina vei Rosi kei nomu yaca kei na vuvale kei sa ta Jim. Eratou veisemati voli mai qori mai Sweet Jamaica. Era kece na lewe ni vuvale era tu mai e valagi ena igolegole ni cakacaka ena veiqaravi ena ruku ni porokaramu na NEC, ni bula vinaka, dou bula vinaka na gone mai na koro dou sema tu mai qori mai Blenheim. Bula tale vei Makusimi, vinaka vakalevu sara na dou digitaka tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara ni Moniti kei na Vakaraubuka. Turaga kei na marama, sa dua mada na noda italanoa. Mai. O, sa vunau tiko dua na italatala. Sa qai tukuna na italatala qo, na noda bula na tamata sa veiladeyaki ena levu na ka. Da cakava e dua na ka. Sa na gone da tagane, sa na gone da yalewa. Wara me buno. Wara me buno na buno. Sa na gone sega ni oti vakavinaka sara na itavi qo, sa da lade tale kina dua tale na itavi. Right. Da lai cakava qo, sa da lai lade tale dua na itavi. Io. Me vaka toka qo na kena ivosavosa vakaviti. Io. A maqe vuku. Io. Sa i koya na maqe. Io. E sega ni maqeta. Io. Na nodra veimaqemaqeti na maqe. Ke rawa ni dua mada vei kemuni na lewe ni lotu qo e vakavavalagitaka na iyatuvosa ya me rawa ni matata kina na noqu ivunau nikua. A maqe vuku, io, sa i koya na maqe, io, e sega ni maqeta na nodra veimaqemaqeti na maqe. Sega ni dua na lewe ni lotu e lave liga. Nodratou ovisa ni valenilotu, o koya e dau via malumalumu tiko na nona vakasama. Koya e dabe tu mai matanikatuba, sa lave liga o ovisa ni valenilotu. O, vinaka vakalevu na wekaqu. Vakavavalagitaka mada na iyatuvosa vakaviti ya me baleta na maqe. Io. Me na rawa ni matata kina na noqu ivunau ni siga levu nikua. A maqe vuku, io, sa i koya na maqe. Wili, wili, wili. E sega ni maqeta na nodra veimaqemaqeti na maqe. Sa qai rubica o ovisa ni valenilotu. A wise monkey, io, is a monkey, io, that does not monkey, io, all monkeys monkey. Turaga kei na marama, sa na cava na yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas, celebrating 90 years.